asap. Lalu seperti ini. Subhanallah, ini ada lesus ya di tengah-tengah sholat istisqa Logjak Rogo Jambi. Ini luar biasa fenomenanya. Mesti seperti ini setiap tahun. Setiap tahun seperti ini. Nah, ini waduh, ini menerjang ini. Luar biasa ini. Ini lesus di tengah-tengah sholat istisqa Kecamatan Rogo Jambi yang dilaksanakan di lapangan Pengatikan Logjak. Sungguh luar biasa. Mudah-mudahan ini tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kegiatan kita pada pagi hari ini. Semoga kabul harapan masyarakat seluruh Banyuwangi, terutama hujan segera turun. Amin ya rabbal alamin.